Яңа ғасыр телерадио компаниясының мейданшығында қунақларыны мені шушынды робот қаршала. Ол ТНВ-бот деп атала. ТНВ-каналындағы топшырулар, турында сили, қызықлы фактлар кетіре. Шулай оқ, студия болап, экскурсияда оздырырға мүмкен. Әмі қазраның төп бұрышы қунақлар білен оралашу. Робот, ты готов встретить гостей? Робот, лучший друг человека. Привет, шеф. Добрый день, Асгат Ахметович. Я инновационный ТНВ-бот. Задайте вопрос. Наташа, расскажи, пожалуйста, о ТНВ. Загружаю данные. Медиахолдинг ТНВ – это крупнейший национальный медиахолдинг России. ТНВ роботы әлі тотаршыға үйрене гіне. Әміне каналларының нешік ешәуін ол әнесіннен жібіне қадар біле. Бүгін алар білен қунақларын ол нейрішілтер ярдамінде таныштырды. Вы сегодня не один. Кто это с вами такой красивый? Рядом со мной руководитель администрации правительства Республики Татарстан Асгат Ахметович Сафаров. Сразу видно Зур Абый. ТНВ холдингының социаль шілтерлерде 15 аккаунты бар. Олар 70 миллион тамашашыны қылашылай. Digital ең тез өсіште болған тармақ. Линейный телевидение, программалы телевидение, ящиктан қорай тұрған телевидение. Ол да біздің буын білен бітіп бара. Сіздің біліп тұрғаты. Сіздің буын бітіне екінші орындарда қорай информацияны, бітіне екінші информационный потреблениеге ұмтыла. Шоңа көрі біз біттін интернет площадкаларға шығарға тиеш. Біз біттін пространствоны қадыр, digital пространствоны тут ТНВ білен тұтырға тиеш. Өзіміздің қараушыны, өзіміздің балашақтан өстіріп, үлкенге тікті жеткіруге тиіш. ТНВ-ның YouTube-та екі тілде 300 мың жазылушысы бар. Шуларының 100 мыңы татар каналында. TikTok-та 120 мың, ВКонтакте-да 225 мың. Татар тіліндегі контент айрықша популяр деп білгішлер. Татар контенті бүгін бік популяр. Біз аны біздің YouTube татарша каналы өсу бойынша көрәбіз. Біздің үшін январь айы бік қуанышты ай болды. YouTube ТНВ татарша каналы 100 мыңнан артып кетті. Хәм тезден біздің күміш кнопкасын күтәбіз YouTube-тан. 2021 жылда біздің рус тіліндегі YouTube канал күміш кнопка алды. Қазір енді татарша каналға да шыра жетті. Яңа ғасыр тапшыруларының 80% интернетте орнаштырыла. Бары интернет каналлары үшін ғана әшленген мақсус проектлар бар. Әйтик, Әсін, Жырпыш программалары, Шаян ТВ диджитал юнәлеште актив іш алып бара. YouTube каналларына 20 мыңнан артық кіші язылған. Нишек бара ішенлігіміз, біз башта аны интернетқа қоямыз проектіні. Әгер де ол көп қараулар жиай екен, шуынан сыңыра біз аны Шаян ТВ каналы оша көрсетеміз. Бұлғар радиосы да сейлеу біленгіне шекленмей, радио тыңлаушылар олып барушыларына хам студия қунақларын интернет оша көре ала. Әліге бұл тапшырулар барған уақыттағына мүмкенеде, қазір видео язмалар Бұлғарның сайтында орнаштырылашақ. Мұның үшін Full HD сифатындағы камералар алынған. Бүгінгі күнде радионы тыңлап қана түгел, қорапта бола, біздің аудио потокта бар, видео потокта бар. Әмінде біз интернет кеңіліктеріне де шығамыз, біз радио топшыруларымен шекленіп қалмаймыз, радио эфирінде барған топшыруларын социаль шілтерлерге қоямыз. Мейдан каналы телеэфир білен бірге топшыруларыны тәулік әйленесіз сайтта трансляция елем. Былтыр YouTube-тағы каналларын 12 миллион кіші қораған, онда 10 мыңға яқын язылушылары бар. Ең популяр контент көңіл күгі һәм қунақ бетшоу топшырулары. ТНВ Милли Медиа Холдингі интернетіні яулауын дәвам етіп, ясылма ақыл білен нейрішілтер мүмкінліклерін тағында кеңірек пайдаланырға жина. Рәния Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.